Oración milagrosa para el día lunes. Amado Padre del Cielo, en esta mañana de este nuevo lunes, encomiendo en tus manos, Señor Jesús, a quien me escuche. En esta hermosa mañana, querido Dios, agradezco por el nuevo día que me regalas y por la oportunidad de vivir en este nuevo lunes. Hoy se me presenta la oportunidad de seguir demostrando mis talentos y destrezas. Despierto con la confianza de que mi desempeño será exitoso en todas las áreas de mi vida, ya sea en el trabajo, los estudios, el hogar o cualquier otro lugar en el que se me encuentre. Gracias, Dios, por escuchar mi petición que surge de lo más íntimo de mi corazón. Además de compartir, pido tu bendición y te pido que me protejas y cuides de cualquier mal en este día. Por favor, que sea tu voluntad. Señor Dios, te ruego en esta oración por todas las personas que requieren de tu protección, para que la fe y la esperanza renazca en aquellos que están sufriendo en silencio, en los niños y ancianos desprotegidos, en las familias que enfrentan problemas de salud, en los desempleados y en todos aquellos que necesitan tu compañía. Gracias, querido Dios. Empiezo mi día con entusiasmo y felicidad. Por eso, le quiero pedir a todos mis oyentes y seguidores que recemos todos juntos. Señor, antes de salir de casa para hacer mis labores diarias, te pido tu bendición y me coloco bajo tu amparo y resguardo. Entiendo que has recibido mi plegaria y confío en que el poder de tu amor me dará la fortaleza necesaria para seguir adelante, ya que sin ti nada sería factible. Señor Jesús, quiero terminar mi plegaria encomendando en tus manos y confiando en que escucharás mi plegaria y la de todos mis hermanos. Sé que estás atento a mis ruegos y espero que tus bendiciones lleguen tanto a mí como a toda la humanidad. Amén. Hermano, te invito a seguirme y que sigas este bonito espacio de reflexión y oración. Caminemos el sendero de la vida juntos.